Саха сиригэр киэҥ нэлэмэн сир уокка былдьаммыта олохтоохтору долгутар. Өрөбүл күннэргэ киин куораты хойуу буруо сабардаан, аэропорт үлэтэ, паромнар устуулара кэһиллэ сырытта. Үгүс киһи хойуу буруо доруобуйаҕа охсуутуттан долгуйдулар. Күн бүгүн биэһин биир нэһилиэнньэлээх пууҥҥа хойуу буруо турар, республика территориятыгар 223 ойуур баһаара баар. Уустук балаһыанньа түөрт улууска Мирнэйгэ, Хаҥаласка, Сунтаарга, Горнайга бэлиэтэнэр. Горнай улууһугар 25 ойуур баһаара баарыттан 10 үһүгэр умуруоруу үлэтэ ыытыллар. Биһиги устар бөлөхпүт Горнай улууһугар үлэлээтэ. Сиһилии кэлэр сюжетка көрүҥ. Чурапчыттан төрүттээх Иван Осипов билигин Горнай улууһун Маҕарас нэһилиэгэр баһаар умулларыга үлэлии сылдьар. Баһаар саҕаланыаҕыттан түүннэри-күнүстэри тохтообокко үлэлиибит диэн кэпсиир. Где-то сайын саҕаланыттан уже дьабыт манна так вот сюда вот именно вот нэһилиэккэ кэбитиэр перебросатылар биитин уонна чугаһаабытын бу даже түүннэри үлэлээччибит Бэйэбин түүн, например, үлэлээппит, лежали маар куппут уже кэлэн бараммыт аны бу миэмэ хахар разумно гыдылар. Билигин баһаар хойутук Горнай улууһун ойуурдарыгар бара турар. Ол курдук улууска 25 ойуур баһаара бэлиэтэнэр. Онтон уон үһүгэр умуруоруу үлэтэ күстээхтик ытылла турар. Верховой ойуур баһаара туран өрт уонна Маҕарас бөһүөлэгэр уот лаппа чугаһаата. Ол иннигэр Кэптин бөһүөлэгэр эмиэ чугаһыырытта. Республиканскай оперативнай штабы кытта сөптөөх үлэни ыытаммыт пожарнай машиналар ити бөһүөлэктэргэ кэллилэр, водовозная техника эбилиннэ уонна тракторнай техника үлэтэ ыытылла турар. Баһаар утары 500 киһи аҕуһун техника түүннэри-күннэри уот аччатар туһугар үлэлиир. Итиэннэ күн ахсын баһаар умулларыга көмөлөһүөн баҕалаах дьон элбээн иһэр диэн улуус баһылыга кэпсиир. Оттон бу Маҕарас өттүгэр эбии техникалар кэллилэр. Үс өттүнэн трактордар минерализованнай полоса оҥоро сылдьаллар уонна бэҕэһээ алта уонтан тахса мобилизованнай доброволецтар кэллилэр Дьокуускай куораттан. Олор кэлэннэр сүрдээх улахан көмөнү оҥордулар. То биллэн турар олохтоох бэйэбит дьоммутугар махтаныахпын баҕарабын. Бу Октябрьскай, Малтааны, Одуну, Холоҕон, Мытаах нэһилиэктэригэр олус элбэх дьоммут бу баһаарга бэс ыйын сүүрбэкки күнүттэн үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Саха сиригэр ойуур баһаардарын кыһалҕата билигин да үмүрүйэ илик. Ол курдук өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 300 ойуур баһаара баар. Уустук балаһыанньа Горнайга, Мирнэйгэ уонна Сунтаарга бэлиэтэнэр. Бу күннэргэ республикаҕа Россия ыксаллаах быһыы-майгы министерствота кэлэн үлэлэстэ. Горнай улууһугар билэрбит курдук элбэх баһаардаах уонна үс нэһил Горнай улууһун үс нэһилиэгэр баһаар куттала баар. Ону кэлэннэр көрөннөр үөрэтэ сылдьаллар бэйэлэрин этиилэрин этиэхтэрэ тугу ситэри оҥорботохпутун тугу туохха тэҥҥэ үлэлии сылдьарбытын билигин бу Маҕарас нэһилиэгэр куттал баар бу Горнай улууһугар манна техника кэллэ дьоннор үлэлии сылдьаллар уонна бу төһө даҕаны тыаллаах күн буоллар биһиги бу баһаарга Маҕараһы биэрэппит суоҕа диэн эрэллээхпит. Тустаах үлэһиттэр иһитиннэрэллэринэн баһаардар сүрүн төрүөттэрэ куйаас күннэр уонна дьон дьалаҕай сыһыана. Буйга эмиэ итии куйаас күннэр туруохтара диэн сабаҕалыыллар. Онон дьон-сэргэ баһаарынай ирдэбили тутуһан айылҕаҕа харыстабыллаах сыһыана ирдэнэр. Ирина Гольдерова, Аман Максимов, Вести.